Wszechmogący Boże, Stwórco nieba i ziemi, przychodzę do Ciebie w pokorze i czci, szukając Twojej obecności wśród burz życia. Rozumiem, że w chwilach wyzwań i niepewności to w Tobie znajduję siłę, która mnie podtrzymuje i światło, które oświetla moją ścieżkę. Dziś wznoszę swój głos w modlitwie, prosząc o wewnętrzną siłę, której tak bardzo potrzebuję. Panie, wzmocnij mojego ducha i ożywij moje serce. Niech poczuję Twoją siłę działającą we mnie, przypominającą mi, że jestem silniejszy, niż mi się wydaje. Pomóż mi rozwijać odporność niezbędną do stawienia czoła przeszkodom, które się przede mną pojawiają. Niech każda trudność stanie się zaproszeniem do rozwoju, nauki i przemiany. W Twoją potężną rękę składam swoje słabości i niepewności, ufając, że z Twoją pomocą uda mi się pokonać każde wyzwanie. Panie, pośród prób daj mi odwagę. Spraw, abym nieustraszony spoglądał na przeciwności losu, wiedząc, że Ty jesteś przy mnie. Niech Twoje światło oświeca moje decyzje i niech w każdym wyborze szukam Twojej woli. Daj mi rozeznanie i jasność, abym mógł podążać ku temu, co dobre i sprawiedliwe. Obym nie dał się ponieść wątpliwościom i strachowi, ale na każdym kroku czuł, że prowadzi mnie Twoje prowadzenie. Zabierz, Panie, cały strach, który próbuje mnie uwięzić. Obym w godzinach niepewności odnalazł w Tobie pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Uwolnij mnie od niepokojów, które czasami mnie trawią i pomóż mi pamiętać, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Twoja obecność jest bezpieczną ucieczką. Niech odpoczywam w Twoich kochających ramionach i ufam, że każda burza pewnego dnia minie, przynosząc ze sobą spokój, który tylko Ty możesz zaoferować. Panie, ja też chcę Ci podziękować za ludzi, których postawiłeś w moim życiu. Niech uznam znaczenie komunii i wzajemnego wsparcia. Daj mi mądrość, abym w razie potrzeby szukała pomocy i niech będę źródłem zachęty dla tych, którzy również stają w obliczu swoich bitew. Abyśmy razem mogli się wspierać, umacniając się w miłości i solidarności. Dziękuję Ci, Boże, za lekcje, jakie niosą ze sobą wyzwania. Niech każdą trudność postrzegam jako szansę na rozwój i naukę. Pomóż mi rozwijać wdzięczne serce, nawet w przeciwnościach losu, rozpoznając, że Twoja ręka jest zawsze tam, kształtując mój charakter i przygotowując mnie na to, co ma nadejść. Obym nauczyła się cenić każde doświadczenie, rozumiejąc, że czyni mnie silniejszym i mądrzejszym. Panie, odnów moją nadzieję, że nawet w obliczu trudności mogę patrzeć w przyszłość z wiarą i ufnością. Przypomina mi, że zawsze jest światło w tunelu i że nawet w najciemniejszą noc zawsze nadchodzi świt. Niech nadzieja w moim sercu nie gaśnie, ale jaśnieje jasno, prowadząc mnie w każdej chwili zniechęcenia. Niech wytrwam, wierząc, że nadejdą lepsze dni i że z Twoją pomocą uda mi się pokonać każde wyzwanie, jakie stanie na mojej drodze. Panie, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu wewnętrznej siły, prosząc, abyś zaszczepił w moim duchu odnawiającą siłę, zdolną stawić czoła wyzwaniom, które pojawiają się na mojej drodze. Niech poczuję Twoją obecność obok mnie, przypominającą mi, że nawet w najciemniejszych godzinach jest we mnie światło. Pomóż mi rozpoznać, że jestem silniejszy, niż mi się wydaje, i że pod Twoim przewodnictwem mogę pokonać każdą przeszkodę, która się pojawi. Wzmocnij mnie, Panie, odwagą i wytrzymałością,
abym mógł z ufnością iść naprzód, stawiając czoła każdej trudności z determinacją i wiarą. Proszę też o mądrość w decyzjach, które muszę podjąć, Panie. Niech jasność i rozeznanie będą moimi przewodnikami w czasach niepewności. Pomóż mi usłyszeć Twój głos pośród zamieszania, abym mógł dokonywać wyborów odzwierciedlających Twoje nauki i prowadzić mnie właściwą ścieżką. Niech Ci zaufam, wiedząc, że Boża mądrość zawsze doprowadzi mnie do światła, nawet jeśli opcje wydają się niejasne. Niech każdą decyzję podejmuje się z otwartym sercem i czujnym umysłem, zawsze szukając tego, co sprawiedliwe i prawdziwe. Panie, pośród tych wyzwań mierzę się ze strachem i niepokojem, które często mnie otaczają. Wołam do Ciebie, pomóż mi przezwyciężyć te uczucia i zapewnij mi spokój pośród burzy. Niech poczuję Twoją dłoń trzymającą moją, przynoszącą bezpieczeństwo w chwilach niepewności. Pomóż mi pamiętać, że nie jestem sam i że z Twoją pomocą mogę stawić czoła każdemu strachowi, który mnie paraliżuje. Niech odwaga zastąpi strach w moim sercu i niech idę naprzód z wiarą i pewnością siebie. Uznaję, Panie, znaczenie wsparcia i komunii. Proszę, abyś skontaktował mnie z ludźmi, którzy mogą mi pomóc i zachęcić mnie na tej drodze. Niech znajdę pocieszenie w przyjaźni i solidarności otaczających mnie osób. Obym umiał otworzyć swoje serce i otrzymać miłość i wsparcie, które przychodzą od Ciebie poprzez innych. Niech razem stawiamy czoła wyzwaniom z jednością i siłą, zawsze pamiętając, że jako wspólnota jesteśmy silniejsi i zdolniejsi. Pośród tych trudności pomagam sobie kultywować wdzięczność za lekcje, jakie przynosi życie. Niech rozpoznaję, że każde wyzwanie jest szansą na rozwój i naukę. Obym potrafił spojrzeć poza przeciwności losu i znaleźć wartość w doświadczeniach, które kształtują moje życie. Pomóż mi być wdzięcznym, nawet gdy podróż jest trudna, wiedząc, że każdy krok jest krokiem w kierunku mojego osobistego i duchowego wzmocnienia. Obym przyjmował każdą lekcję z wdzięcznym sercem, przekształcając trudności w możliwości ewolucji. Panie, proszę o odnowienie nadziei w moim sercu, abym nawet w obliczu przeciwności losu czuł, jak płonie we mnie płomień wiary. Odnawia moją nadzieję i pewność siebie, przypominając mi, że zawsze jest światło w tunelu. Pomóż mi wytrwać, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania, i wierzyć, że nadchodzą lepsze dni. Niech pewność Twojej obecności inspiruje mnie do dalszego działania, wiedząc, że nadzieja jest potężną siłą, która popycha mnie do przodu. Panie, który w swojej nieskończonej dobroci prowadzisz nas przez burzę życia, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym niepewności i lęków. Proszę Cię w Twojej bezwarunkowej miłości, abyś pomógł mi przezwyciężyć strach, który często mnie ogarnia w obliczu wyzwań, przed którymi stoję. Niech Twoje potężne ręce odpędzą otaczające mnie cienie niepokoju, przynosząc pokój mojemu duchowi i pogodę ducha mojemu umysłowi. Panie, znasz każdy mój lęk, każdą niepewność, która mnie dręczy. Pomóż mi zrozumieć, że strach nie jest oznaką słabości, ale raczej aspektem mojego człowieczeństwa. Spraw, abym miała odwagę stawić czoła temu, co mnie przeraża, pamiętając, że w Tobie znajduję schronienie i ochronę. Naucz mnie ufać Twoim planom, nawet gdy droga wydaje się ciemna i pełna przeszkód. Spraw, abym czuł Twoją nieustanną obecność,
rozpraszającą chmury zniechęcenia i oświetlającą moją drogę. Niech w chwilach ciemności pamiętam, że strach nie powinien być moim przewodnikiem, ale wiara w Ciebie jest światłem, które mnie prowadzi. Wzmocnij moje serce, Panie, abym mógł krok po kroku stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Obym postrzegał lęki jako szansę na rozwój, a nie jako bariery nie do pokonania. Pomóż mi przemienić niepokój w działanie i niech każdy mały postęp przybliży mnie do Ciebie i mojej prawdziwej istoty. Proszę, abym w każdej chwili zwątpienia szukała w Tobie bezpieczeństwa, którego tak pragnę. Pozwól, że oddam Ci moje zmartwienia, wiedząc, że w Twojej mądrości wszystko odnawia się i przemienia. Niech moje zaufanie do Ciebie będzie większe niż wszelki strach, jaki może się pojawić, i niech pamiętam, że w Tobie jestem w stanie stawić czoła wszystkiemu, co wydaje się nie do pokonania. Daj mi pewność, że nawet w najtrudniejszych chwilach otacza mnie Twoja łaska i miłość i że nie jestem sam na tej drodze. Niech moja wiara stanie się tarczą przed atakami strachu i abym zawsze szukała w Tobie potrzebnej mi siły i odwagi. Obym z Twoją pomocą pokonał każdą przeszkodę, przekształcając strach w motywację, a niepewność w możliwości rozwoju i nauki. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże mojego serca i umysłu, Panie. Niech z każdym krokiem czuję Twoją miłość, która mnie otacza i popycha do przodu. I że pokonując każde wyzwanie, mogę nie tylko przemienić swoje życie, ale także być świadectwem nadziei i wiary dla otaczających mnie osób. O Panie, w tym czasie bezbronności i zmagań przychodzę do Ciebie po wsparcie i społeczność. Niech Twoja obecność mnie otacza i przypomina mi o znaczeniu więzi, które nawiązuję z otaczającymi mnie ludźmi. O Boże, rozpoznaję, że nie jestem sam na tej drodze. Otaczasz mnie ludźmi, którzy w trudnych chwilach stają się filarami siły i miłości. Proszę Cię, w Twojej nieskończonej mądrości, abyś wprowadził mnie w relacje, które budują mojego ducha i napędzają mnie do pokonywania wyzwań, przed którymi stoję. Niech będę odbiciem Twojego światła dla innych, oferując wsparcie i zachętę tym, którzy również przechodzą przez burzę. Pomóż mi cenić każde słowo pocieszenia, każdy gest miłości i dostrzegać znaczenie wspólnoty w moim życiu. Spraw, abym umiał otworzyć swoje serce i pozwolić innym zbliżyć się, dzieląc zarówno radości, jak i bóle, ponieważ we wspólnocie znajdujemy siłę. Panie, modlę się, abyś połączył mnie z ludźmi, którzy podzielają moją wiarę i chcą iść obok mnie. Obym miał mądrość, aby szukać pomocy, gdy jest to konieczne, i podać pomocną dłoń potrzebującym. Niech empatia i współczucie będą podstawą moich relacji, a ja będę źródłem nadziei i pocieszenia dla tych, którzy staną na mojej drodze. Pośród trudności pomóż mi docenić te ludzkie więzi, przypominając mi, że każdy uśmiech, każde słowo zachęty i każdy gest hojności są odbiciem Twojej miłości. Niech nie waham się szukać towarzystwa przyjaciół i rodziny, które są błogosławieństwami, które umieściłeś w moim życiu, aby mnie wspierać w chwilach niepewności. Pomóż mi kultywować ducha wdzięczności za relacje, które mnie otaczają. Niech każdą interakcję postrzegam jako szansę na rozwój i naukę i abym nigdy nie lekceważył mocy uścisku, szczerej rozmowy czy prostego jestem tutaj. Niech komunia przypomina mi, że nawet pośród zmagań jestem częścią czegoś większego i że razem możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu.
Panie, proszę Cię, pomóż mi być czynnikiem jedności, promującym pokój i solidarność w mojej wspólnocie. Niech zawsze staram się wzmacniać więzi, które łączą mnie z innymi, bo wiem, że razem jesteśmy silniejsi. Niech ta sieć miłości, przyjaźni i wsparcia otacza mnie i wspiera oraz abym wiedział, jak odwdzięczyć się za tę dobroć, gdy ktoś mnie potrzebuje. Niech Twoje światło świeci w każdym z nas, prowadząc nas do życia w komunii i miłości, gdzie pokonywanie wyzwań staje się lżejsze dzięki wzajemnej obecności. Boże, wśród burz życia przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wdzięczności. Jestem wdzięczny za lekcje, jakie niesie ze sobą każde wyzwanie, nawet jeśli ciężar wydaje się nie do uniesienia. Pomaga mi spojrzeć poza trudności i rozpoznać, że w każdej przeszkodzie jest szansa na naukę. Niech zrozumiem, że każda niekorzystna sytuacja jest szansą na rozwój duchowy i emocjonalny, kształtując mnie na silniejszą wersję siebie. Panie, spraw, abym odnalazł wdzięczność w doświadczeniach, które są dla mnie wyzwaniem, bo wiem, że nie są one daremne. Naucz mnie cenić chwile bólu, bo to one przybliżają mnie do Ciebie i umacniają moją wiarę. Nawet jeśli ścieżka wydaje się niejasna, obym potrafił spojrzeć wstecz i zobaczyć, jak daleko zaszedłem i ile się nauczyłem. Niech będę wdzięczny za małe zwycięstwa, za lekcje, które uczą mnie odporności, cierpliwości i współczucia. Pomóż mi zrozumieć, że trudności nie definiują tego, kim jestem, ale raczej to, jak na nie reaguję. Obym w każdej wylanej łzie odnalazł nowe zrozumienie, nową perspektywę, która oświeci moje serce. Panie, obym w każdym wyzwaniu dostrzegał szansę na głębsze połączenie się ze swoją istotą i z otaczającymi mnie ludźmi. Że w środku walki znajduje większy sens, powód, aby iść dalej. Niech wdzięczność będzie światłem, które mnie prowadzi, nawet w najciemniejsze dni. Obym był wdzięczny nie tylko za dobre chwile, ale także za siłę, którą zdobywam w przeciwnościach losu. Pomóż mi kultywować postawę wdzięczności, przekształcając ból w naukę, a rozpacz w nadzieję. Obym nigdy nie zapomniał, że najcenniejsze lekcje często wynikają z najtrudniejszych doświadczeń. Panie, spraw, abym był narzędziem wdzięczności i uczenia się dla innych, dzieląc się lekcjami, których się nauczyłem i zachęcając tych, którzy również stoją przed wyzwaniami. Niech będę latarnią nadziei, pokazującą, że nawet w najciemniejsze noce światło wdzięczności może jasno świecić. Niech każde trudne doświadczenie przybliża mnie do Ciebie i pozwala zrozumieć piękno lekcji, jakie daje życie. Boże nieskończonej dobroci i miłosierdzia, przychodzę do Ciebie w poszukiwaniu odnowionej nadziei, uznając, że nawet w obliczu przeciwności losu jesteś światłem, które wskazuje moją drogę. Panie, wiem, że wyzwania życia mogą być ciężkie i czasami przytłaczające, ale proszę, abyś w swojej nieskończonej łasce odnowił płomień nadziei w moim sercu. Pomóż mi pamiętać, że nawet w najciemniejszą noc zawsze nadchodzi świt. Aby każda napotkana trudność była okazją do wzmocnienia mojej wiary i determinacji. Daj mi możliwość spojrzenia poza chmury niepewności i wizualizacji promiennego słońca, które kryje się za nimi. Niech wierzę, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, że masz dla mnie większy plan, który objawi się w Twoim doskonałym czasie. Panie, gdy stawiam czoła wyzwaniom, jakie pojawiają się na mojej drodze, spraw,
abym podniósł głowę i z ufnością spojrzał w przyszłość. Odnawia we mnie nadzieję, że burze nie trwają wiecznie i że po każdej próbie zawsze czeka nagroda. Niech poczuję Twoją obecność przy mnie, pocieszającą mnie i prowadzącą, abym się nie poddała, ale wytrwała, pewna, że nadejdą lepsze dni. Ojcze, pomóż mi pielęgnować nadzieję w moim sercu, nawet gdy wieją silne wiatry, a fale zdają się chcieć mnie zatopić. Niech otacza mnie pewność Twojej opieki i bezwarunkowej miłości, przynosząc spokój mojej duszy i jasność moich myśli. Spraw, abym w chwilach zniechęcenia pamiętał, że Ty jesteś Bogiem, który wszystko odnawia i że w Tobie znajduje siłę, aby zacząć od nowa. Pomóż mi, Panie, dzielić się tą nadzieją z otaczającymi mnie ludźmi, abyśmy mogli się wzajemnie wspierać i zachęcać. Niech będę latarnią światła i inspiracji, odzwierciedlającą Twoją dobroć i miłosierdzie, przyczyniając się w ten sposób do odnowienia nadziei w każdym, kto stanie na mojej drodze. Na koniec dziękuję Ci, Panie, za obietnicę przyszłości pełnej możliwości. Abym zawsze szukała Twojej obecności, ufając, że dzięki Twojej pomocy nigdy nie będę sama. Amen.